Assalamualaikum teman-teman, selamat datang di Mas Fatih Channel. Semoga kalian semua diberi keberkahan dunia dan akhirat, amin amin ya rabbal alamin. Kali ini saya akan membagikan video kisah cinta Siti Aisyah dan Rasulullah. Tonton sampai habis ya. Suka saya untuk berkongsi dengan semua pembaca, kisah tentang cinta Rasulullah dengan istri yang paling dicintainya, yaitu Aisyah. Siapakah Aisyah? Beliau adalah putri kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sahabat Rasulullah. Allah memuliakannya dengan menjadikan beliau salah seorang istri kepada manusia terbaik di dunia, yaitu Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Aisyah menduduki tempat yang istimewa dan agung di hati Rasulullah. Apabila ditanya kepada Rasulullah siapakah orang yang paling dicintai, Aisyah, jawab Nabi. Bagaimana hebatnya kisah cinta mereka sebagai suami istri? Jom kita hayati bersama kisah cinta mereka. Kisah 1. Satu hari ada sekumpulan kanak-kanak masuk ke dalam masjid untuk bermain perang. Lalu Rasulullah bertanya, "Wahai Humairah, adakah kamu ingin melihat mereka?" "Ya," jawab Aisyah. Maka Rasulullah mendukung Aisyah dan berdiri di ambang pintu. Dagu Aisyah diletakkan pada bahu Rasulullah, wajah Aisyah menempel pada pipi Rasulullah. Setelah agak lama, Rasulullah bertanya, "Adakah kamu merasa puas?" "Belum ya Rasul," jawab Aisyah. Maka Rasulullah kembali mendukung Aisyah dan selang beberapa ketika, Rasulullah bertanya lagi soalan yang sama, Aisyah masih berikan jawaban yang sama. Sebenarnya Aisyah tidak tertarik dengan permainan kanak-kanak tadi, tapi Aisyah hanya ingin agar kaum wanita dan istri-istri Rasulullah yang lain tahu akan keadaan dan kedudukan Aisyah di hati Rasulullah. Kisah 2, diriwayatkan oleh Aisyah sendiri. Aku tidur di samping Rasulullah, kedua kakiku mengarah ke kiblatnya. Jika baginda sujud, baginda menyentuh kakiku, lalu aku menarik kedua kakiku. Dan ketika baginda berdiri, aku menjulurkan kakiku kembali. Kisah 3, Aisyah bercerita, waktu itu aku sedang haid. Aku minum pada sebuah gelas lalu memberikannya kepada Rasulullah. Lalu baginda segera mengambilnya dan meletakkan mulutnya pada bibir gelas tempat aku meletakkan mulutku dan meminumnya. Pada hari lain, aku juga sedang haid. Aku menggigit daging pada tulang lalu aku berikan kepada Rasulullah. Kemudian baginda meletakkan mulutnya di tempat aku meletakkan mulutku pada tulang tersebut. Kisah 4, Aisyah pernah meminta Rasulullah agar berdoa untuk beliau. "Ya Rasul, doakanlah aku." Kemudian Rasulullah pun berdoa dengan berkata, "Ya Allah, ampunkanlah dosa Aisyah, baik dosa yang telah lalu maupun yang akan datang, dosa yang terang maupun yang tersembunyi." Aisyah ketawa gembira mendengar doa Rasulullah, lalu Rasulullah bertanya, "Ya Aisyah, adakah kamu gembira dengan doaku tadi?" "Sudah tentu, bagaimana mungkin aku tidak bahagia dengan doamu ya Rasul," jawab Aisyah. Kisah 5, suatu hari Rasulullah berkata kepada Aisyah, "Wahai Aisyah, sesungguhnya aku tahu bila kamu gembira dan bila kamu marah padaku." Setelah mendengar ucapan Rasulullah, Aisyah bertanya, "Bagaimana kamu boleh tahu?" Jawab Rasulullah, "Jika kamu gembira, kamu akan berkata, 'Tidak, demi Tuhan yang mengutus Muhammad.' Apabila kamu marah, kamu akan berkata, 'Tidak, demi Tuhan yang mengutus Ibrahim.'" Kemudian Aisyah berkata, "Memang benar, ya Rasul. Tapi demi Allah, sesungguhnya aku tidak meninggalkan dirimu wahai Rasulullah kecuali namamu saja." Meskipun Rasulullah tahu Aisyah sedang marah padanya, namun baginda tidak membalas dengan memarahi Aisyah semula. Tapi dari kata-kata Rasulullah tersebut ada kesan ingin menggoda Aisyah. Baginda ingin segera menghilangkan perkara yang boleh membuat Aisyah marah. Sebenarnya masih banyak lagi kisah-kisah cinta yang berlaku di dalam rumah tangga Rasulullah dan istri tercinta, Aisyah. Tapi saya tak mampu catat kesemuanya di video ini. Apa yang saya boleh simpulkan, Rasulullah sentiasa lemah lembut ketika bercakap dengan Aisyah, merasa tenang dan bahagia jika dekat dengannya, sehingga baginda juga mengetahui perkara yang disukai dan dibenci Aisyah. Semoga kita semua dapat mengambil teladan yang baik dan contoh yang baik daripada kisah Nabi junjungan kita. Senantiasa tambahkan perasaan cinta dan kasih sayang dalam rumah tangga agar kekal bahagia hingga akhir hayat insya Allah. Sumber dari buku, Aisyah Istri Pilihan, Ahmad bin Salim Badawilan. Saya sangat cemburu, karena saya juga sayang dan cinta akan Rasulullah. Cerita cinta saya adalah cinta pada Rasulullah. Selawat dan salam untuk baginda, para sahabat dan seluruh keluarga baginda.
Sampai di sini dulu ceritanya, tunggu cerita lainnya lagi, semoga bermanfaat, amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum teman-teman.